e seu nei I whale mua o mātou seu tua whanua. Wale ai se tuli manu e tele I Asia. Wa e Asia utala tamai, mauta mamao. Wa e sua le au la pauta. Wa e sua foi le au la patai. Wa malo fai o le faiva. Se sula I le finangalo le tua inga lue malana whanau. Olo na noo. Ma e ua ia vala awina. Ina ia tau se ina o le lafu mamoe. Sa moa le atu nupele. Si ufafonga o le tai aoe. Alo ia I o faiva. O le tai malona sua mai. O le atua ma wha manuianga ia te oe. Tatou Tapua'i I le atua. Ia e Manatu la wa fionga I lau au auna. O wa e Faatupuina lo fa moe moe. O le fa matala loto lea ia te au I lo pua puanga. O wa o lau wa fionga. Ua fa ola ola I nā iau. Te talo o le ngang Paia. Lea tua lo mātou te mā Paia. E mamao walunga le langi lo Faafouina. Ai mātou te wala au I la ua fio wha mole mole. Le lingi Maia te mātou le whamanuianga o le ngang Paia. E Faafouina ma papatiso inai I mātou taito tasi. Ai le ngata I lea. Se whalau ma le Manuia I le Sauniga o tangata le nei tuasu. E mamoli atu ai le vi inga wha manu ma whanene tanga. Awa o la ua fio e te tau maona lea. Lea tua alo mātou ta māpa ia. A fio mai la ua fio. Talai mai a whai te toa o le langi. Se wha whale lau whanau I lo pa ia malo mamano. I le lātou Tapua'i atu ia te oe I le nganga. I le suafa o Yesu Keriso. Mo mātou alii malo mātou whaola. Amene. Tatou pe pese atu I le tua I le pese ua Sauniga. Yes.
tuanga fa apostolo. Ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fa tua ile tua le tama. O le ona le malosi umalava. O le na whaia le langi ma le Lalolagi. Ua o fa tua fo i a Yesu Keriso o lo na alo e to tasi o lo Tatou Alii. O le na whanau i le ngana Paia. Whanau Maia Maria le Tapua'i. O le na pua ngā tia i le pule a ponti o Pilato. Sa Faafouina, sa Maliu, sa Tanumia. No o ifo i se oli. O le aso tolu na toi tū mai ai na ye uoti. Hawhioa e le langi. O lo wanofo o ia i le itu tāmatau o le atua le tamā. O le e ona le malosi umalava. O le atoia fio mai o ia e whaamasino i e ona atoa mai e uoti. Wa o whātua i le anganga Paia. Wa o whātua i le e kāle sia Paia e au fiaino uma. I le mare mafutanga o le au Paia. Ma le wha mangaloina o angsala. Ma le toi o le mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whaavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous, will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo. Lo mātou tamai. Le atua lava oe o le vavau se i o hatu i le whaavavau. O i le langi lo Paia ma lo mamalu. O oe o le atua o le ola. Sa e whina ngalo fo ia ola le tangata i o ao. O le atua mamana. O le foafoanga ma le loto i whale. A o Faasifo atu le Ifoga au tangata. I le nei lava I tuwaso. Whawhetai le li ie. Mo le amatanga fau. Mau sauniuninga. I le manue lue ia te I matou. Pe ao ina vevesi mai o puapua ngā mawhaingta. Mātou te tari tonu o lo file mu. O rea e leo leo ina ai I mātou. A o la atu I le amatanga fau o le ne yaso. O le nei lava I tu la. O le a mātou whanongo longo le tamau a ingo lowa lofa. Ma lowa lofa tu noa. E sauni ai mātou. Le ngata le mana o ngā whare tino.
Atua Ifoga ma le faaleagaga. Faafetai I lofalofo atu noa. Wa e faalavalavaina ai I matou. Le sini Autu lea o le soifua lelei mai a te oe. E au I lava I ne fetai ai I matou. Ma faalavelave ma puapuanga. Ai e te le tu la fuai a te matou. E te tau o matou taua. Ma matou manu malo ai. O mea ai ua e fuai. Tau singa alofa yo matou nei tino. O mea ai faaleagaga. Ma vai malu yo matou loto ma le ola. O loo asu ina mai te tonu I au afionga Paia. Ua faile ma vaafaola mo I matou. Faafetai mo le whaunga re ngang Paia. Wa atua to ailo matou nei ola Tapua'i asa umalava. Le tuai. Faafetai mo se amatanga fou le ne yaso. Faafetai mo le Manatu o le Faafouina. O le tau tutongo e faatusa lea I lo matou ola I le nei Lalolagi. Wa e fatalai ua puna mai o se ola fou lea I le malo I a te oe. Ua matou fia ma le whaamoemoe I lo wanga le lei. I le nei Vaitau o le tau tutongo lo matou tamā Paia. Faafetai lava tamā. O wawa e saunia I matou mo mea fau ma le matangofie. E teu ina ai le olanga ma le soifuanga o le tagata. Faafetai I lo walofa foai. Wa e ave ese o mea tuai mai a te I matou. A wa e taofia I matou I melelei o la wafio. Wa e Manatu mai a te I matou le neiola. A wa I matou na tue tepa I le pola wa pa'u. A e tangai le malama lama o susulu mai le sa tauro keriso. O la matou pipi I maulava le ia I lau whaamasinonga. A wa whaia Iesu le neiala. Wa fisoasoani ai I a te I matou. Ina whaawawina pea o la matou nei sāwalinga. Ma le puna vai o le whainga malanga o le nei Vaitau. Ia tātou whai malanga whātasi ma oe. Le tualo matou tamā Paia. Wa matou loa I matou o tagata no fusala. O taimi o whai o lo matou nei loto. Taimi fo o pongisā o le mafufau. Matou te ole atu I la wafio lau whaamangalonga. Matou te tali tonu o Iesu Keriso o lo walo. Matou te tali tonu na maliu o ia mo angasala. Mana e to e faafouina o ia I leola. Le tuai. Wa whanau nau ma Salamo I matou I angasala ma le loto Atua. I le whiriwhiri ai I matou le whaia o me le talawhengai malau si le whanga. Ma whaia o mea le lei. A o whātasi mai o la wafio. Mātou te wala au I la wafio. O oe o le matua o lo mātou nei whaamoemoe. Whātasi ai malau whasosoani ia whaia lea I le lofa mareanga le lei. Awa o mai a te I mātou. Yang sala I alu iai o lo mātou loto. Mafu whau ma le vaenga o mata. Ta I la wafio mātou nei mata I la wafio. Neli ielo matou whaolai Iesu Keriso e. Na e puapua ngā o na loa lofa I a te matou. Ai matou te manatua o lo suafa. O le suafa lea o le whaoratanga I a te matou. Ma le ola I le langi e whaavavau. Le atua ma manae. Ia elo whamai. Matalia o la matou nei whaato e senga. Au tau vivi ai I matou mangsala. Aware ave se alo wanganga Paia mai a te matou. Matou te mana o mea o ia e whasosuani a te matou. I taimi leli I o vesenga o puapua ngā mawhainta. Le atualo matou ta mā Paia. Alo whangia I matou le ne yasu. Ai matou te wala au I la wafio. Matou te tatalo mo se wha malamana maina o lau upumoni. I le nei Vaitau lo matou ni ola. Ia vea lea ma upumoni o la wafio. E whai ai o mafutanga.
ma whauru whale ai o le whengainga i a te oele li ie. Tasi le ola, tasi le papatisonga, tasi le alii o Yesu Keriso. Mātou te tatalo mo le whaalinga mai le langi i la wafio. E whesoa suani ai i e wha atuatua, ina ia tausi ai o lau lafu ma moe. Au se pala pala le ie, po se lau ele ua mātu tū. De lingi le vai i la tau miti ia lo mātu mata ie. Ai ma wheinu, matupu lau ola ola e pei olo walofa. Le atua lo mātu tamapa ia. E te au maia i mātou le aso fau. Mātou te tau nuu fo i le nao i mātou. A o whātasia ma la wafio. Tai le nei wha moe moenga lo mātou tamā i lana tau nuunga. Deli ie. Ia mātou pi tia pe ia te oe. Ma la wafio ia te mātou. E wha marusi au le i taimi umalava lo mātou nei ola. Ia tau tala pe le ola ia te mātou. Ia fola pea ua fionga ia te mātou. A vea ua fionga masulu i au na umalava le li ie. Le ngata le loto i fale i ekalesia o ainga no u malo ma la lafanga. A wa Omai ia te i mātou le Faafouina i le lofa tunoa. Ia te i mātou pe lava le lofa o la wafio. Whala talata mai o mātou ni loto. Ofi ia te i mātou i lo finangalo. Alofangia Samoa, tutuila ma Manua. Awane mativa le lawa le ele wha mole. Aia e alofa ma wha tupu teleina le tamau ainga. I le tino ai wha sili le lao ai o le nganga. Se leo pua ngā o vaenga umole nei Lalolagi. Ia e alofa ma la vea i mapui ia te i latou. O i latou le loto wha nonoa. Le malanga le maliu maleoti. Ie wha mawhana whanga i nonga nganga. E tusa malawa lofa malawa wanga le lei. O ngasi mati ngā. Mātou te si mai atuai i a te oe le taulasi e sili. A wā oio le li poto marimana. Ia e lofangia i latou. A lofangia o mātou nei tāru sanga i lo wanga alofa malawa wanga le lei. O nesi ua whai i langi le fōlaunga lo mātou tamai sila fia oe. Vi ia la ufio. O nisi fo i le atua le tamā. I le iai se mafutanga ma oe. Ia e alofa. Anga le lei a te i latou. E tusa marwhama sinonga o le Hamilton. Ia te i mātou pe lava la ufio le nei tuasu. Ta yala la ufio le mātou nei sāvalinga. Wha Manuia mai oe le atua le tamā. Le atua le alo. Le atua le angang sā. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali ima lo mātou whao. Mātou te ole mawala au watuai. Amene.
Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Saunia. Faitau a fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania. Malingangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the book of Psalm, chapter 104. We will be reading from the verses 24 to the verse 30. Psalm chapter 104. We will be reading, responsively reading, the verse 24 to the verse 30. Let us hear the word of God. O Lord, how manifold are your works. In wisdom you have made them all. The earth is full of your creatures.
There is the sea, great and wide. Creeping things innumerable are there. Living things both small and great. There goes the ships and Leviathan that you formed to sport in it. These all look to you to give them their food in due reason. When you give to them, they gather up. When you open your hand, they are filled with good things. When you hide your face, they are dismayed. When you take away their breath, they die and return to their dust. Together in verse 30. When you set forth your spirit, they are created, and you renew the face of the ground. Iringa ngana fa Samoa, mai le whengai ngā tuai, lau Tusi Salamo se lau marwha. Tatou te Faitau wheawa wa iai mai le whai upe luas fu marwha. Se ia whangata mai le tolu se fulu. Whengai ngā tuai, lau Tusi Salamo se lau marwha. Tatou te Faitau wheawa wa iai le whai upe luas se fulu marwha. Se ia whangata mai le tolu se fulu. Leli ie, wa matua tele au ngā ruenga. Wa e whaia ia mea Omai le poto. Ua tumu le Lalolagi i au uloa. Le nei samitele ma le lautele. O iai mea whetolofi e le masino. O mea o laiti atoa mai e te tele. E wheo a iai waa. O levi a tana. Na e whaia e ta alo ai. O loo whaataritari ia mea uma ia te oe. Ina ia e avatu iai le lato mea e ai i o naso e Tatou ai. E te avatua iai. Ua Faafouina i latou. Ua Faafouina lo wa au. Ua mo mea. Ua maa ona ai i latou i mea lei. Ua alo ufofonga. Natu atu vale ai leo i latou. Wa e ave ise nia latou manava. Ona mamate ai lea. Ua toe liu e fuefu. Ma le whai upe tolu se fulu. E te awina atu lo wanganga. Ua whai ai i latou. E te toe fuata ina foi i whanga ele ele. Manuia mai o le atua i le Faitau wina o lana awhionga Paia. Ma ia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. E tu sai i mare whasin manga re tu si Faitau waso o le nei Vaiaso. O lo whauru tala ina i le Manatu lo loto lava e whapea. Whaataina o le atua e le Tusi Paia. O neino se mori mau e le tuti lava e whapea. O le whaamanino mai lea i le awhionga Paia o le atua o lana manava. Le manava lea le atua o lo Tatou o na manava ai. A wawa whata oto lia Maia le lau Tusi Salamo. Le au ngā ma le taua o upua le atua i lo Tatou ola. Na te manava mai o lana whetalainga. Ma manava i tu tonu o le tangata matalia. E avea lea i le ola. Ai se awa whao ngā ai e le atua le ngana lau tele. Io Tatou whai ai e le tangata i lo Tatou whatusa. E ese fo i le matau tia o le tepa taulai i le Salamo. Whai mai o se tasi lo vainga o le whaamasi o se o manga le atua. O le tolu tasi Paia ina ia tāua lea i le ola o le soifua o le tangata. O le atua le tamā, o le atua le alo, ma le atua le angang Paia. O le manatu e whaapea, o le tau mawhai lea o le Salamo, e toi wha manatu mai i le tangata soifua. Po whea lava le ola tā te olai, e Faafouina pe lava i tā ua, i le awhionga manava le tua, i aso malava. Ona mori maule o iapu e whapea, na whaia au e le nganga o le tua, o le manava foi,
Ale yonda le malosi. Le nei lava ua o walai. Mori mau foi Paulo lana tusi kolose whapea ua tātou I loa aisanga lua ke riso. Le alo le tua I le foafoanga. Na whaia le tua le tangata I lona whātusa. Ina ia tātou mau aile fisota inga ma le tua. Ma teu teu wai o le a matanga o le tangata. Le ngata I le lalolagi nei. A o le ola e whaavavau. Ona ta yala le I tātou e le atua mo whaasino I a tātou le ala. Ona eilo le manatu Autu le nea se whapea. Faafouina o le lalolagi. Faafouina o le lalolagi. Inisio vaenga e filifilia mai le tusi sa faitauina. Faipolua suma le wha, lua suma le lima, ma le tolu se fulu. Fafonga. Ua tumu le lalolagi ia uloa. O mea o leiti. Atoa mai tele. E te awina atu lauanganga. Ua whaia ai I lato. E te toe fuataina foi le fonga ele ele. Ai maise lava pea a mata le vaitau o le tau tatanga o ai mea. Ua whaamaunia ai le manatu mamafa le fia pea o le tua. Iana foafoanga. E winga le nei mea o whaatusai e le Salamo e whaapea. O lo tātou wala lava I funga ele ele. Maina toe lofa lava le atua toe maa nava I le tangata. Ina ua umau ana fuafuanga sa whetalagi ai. Le eise mea o lo I le lalolagi nei ele iafua mai I le funga ele ele. Mai le amatanga sa iho o mai I le vaitau o le taimiole. Anga sala o le lalolagi. Na wina mai ai ele atua o Yesu. Ina ia toe maa nava I tonu o le funga ele ele wa matutu. Wa miti ia ele anga sala. Afe mai foi le whamatalaina le lau Salamo e whapea. A tātou pe pese foi I ngā ruenga o le lalolagi. Ia wa ai lava I le langi I le tua. O ia e ana le manawa. O mea uma lava o mea ola whetolofi. So se mea na whaia le tua e iai le ola. Wa toi faafouina I le tua. Ina ia le lei ai le ola o le tangata Tapua'i a te ia. A malamalama fo I le mafuta mai o le langi ma le lalolagi. O le vaenga lea na whetala I ai Yesu le o langa o le tangata. O te avatu o le upu I a te oe ina ia mamai oe. O le faafouina le nā o le tangata. Na o la sai tia I whane tonu o le o langa. Ao nei mea uma ua foafoina I le silisili ese. Ina ia o ngā mautino lava. E patino uma lava mea uma I le tua. E le whaatamala le tua I a te oe. A wā mea uma na whaia I le nganga o le tua. O leo wa wha manatu mai I ke nese mua mua. Se wa whonga o le tai au fau. I lo wala na fua mai le paradise. Lu ngā la lo leo langa. Ai sa iai pe lava le tua I o puapua ngā mawhainta. Sa a fia fo I le nganga pa I o le tua. I le taimi o lolo wā. Ma so wā le taimi. Le nganga pa ia sa wha pepe I lungo vai. A wā o oe o le whanau o le tua. Se ia maliu ke riso. O na whaauru whale le te tonu I a te oe. O le whamtalanga o le lalolagi. Se ale nei fo linga ma le ngau ngau. E whape nā I tā ua I le whananau mai le o langa nei. Ngau ngau I tā ua tate le I loa ke riso. Ai ua vesoa suani mai le tua. Wa ia tā pena le whaata mai o le manawa Yesu.
ina ia faafouina ai I tatou le lalolagi atoa. Fe mai o le la au o toe faafouina le tua. Ai ai le tangata. E Manuia ai o na puaponga Faitau. O le vai o toe faafouina le tua. Inu ai o le tangata. E malie e le mai ai o lontina. Ai o le vai o le tala le lei ma le upo le awhionga Paia le tua. O le taiala nā ma le o la moni o le tangata e whāwha. Nā vi ese Jesu le pouli uli mai a te oe ma. Ai whasu sulu o le malama lama I te tonu. Ina ia maua e tātou le whasota inga ma le tua. Le lalolagi o popo ngā mawhainta. Na maliu Jesu. Ina ia susulu o tātou loto o manga. Ao se malama lama fo e whailea ma whai upolo tātou nei ola. Tātou te avea ai le matawhai oi o le nganga Paia. O le toe Faafouina. O le lalolagi nei. Tātou te whananau I le nganga Paia. Tātou te whananau mai foi I le manawa. Ai tō mau pe lava le tua I lona alofa ma lona anga le lei. Lei tio foi le lau Tusi Salamo I lana mori mau. Le matau pe tosu ma tolu fai peono. O le awhionga Jehova po o upo le tua na whai ai le Lalolagi. O le manawa foi na afua mai ai o le fuafuanga. Le upo wha e peru, ruha. O le manawa le tua. Le upo lava leo o le manawa le tua ua faafouina ai I tatou. I le nei lava I tula. O le nganga na te whoa ina mai I a te tatou, ma tā pena lo tā ua o la Tapua'i, ma le wa ai I le tua I le maramalama. O le nei lava nganga Paia, wa Faafouina le Lalolagi, na whaia I le tua. E pei o ke riso I puapua ngā mawhaingatā I le maliu mareoti. Le nganga Paia lava lea, na toi manawa I le alo o le tua. Le nganga Paia lava le I lona mana ma le malosi. Wa toi manawa I ate oe, le whānaua le tua I le nei tai au. O le mafuanga le nā le whātusa sanga Paulo. I le awhionga le tua I aso ana mua. I awhionga Paia le tua. Wa ia whapea o le amatanga o mea uma. O le upu o le tua. Lua hai. O lona alofa I lana paleli. E ui na alofa le tua I lona atali. Aina wha mua pea I le tua oe. Ona na mua alofa le tua I ate oe. O aso nei. E whetalai mai le tua I le pongsa. Ina I aolai le tangata I le malamalama. E whautua ina e whoi I le malamalama, o wā venga le malamalama e whaia I le tangata. E a fua I le ngang Paia. A wā o le atua o le na whetalai mai. Ia papula mai le malamalama mai le pōli uli. Lea na malamalama ai o Tatou loto. Ma fōa I mai ai le malamalama o le malamalama mamalu lea o le atua. Le mori maule nā le apostolo Paulo. I le taimi nei o lotu mau pe isi I le whaoso songa mtofta fonga. Ai o lo iai pe lava le atua e mausa liro na lofa I ate oe. O le atua lo wha moe moe. O le ngā ruenga I amataina mai I ate oe I le Vaitau ina ia ola te tongu ae o le la au. E whasu suina I le atua. O lana whana. Aore whita lainga Jesu e whapea. Ioannes 5:5 ar whaipa tolu. Ua uma ona o whamamaina o tou. I le upu na o tautalai I ate o tou. O le tala whātusa le nā Jesu I ate oe mana.
Ine e toi whatepa tau lai tā ua i le Faafouina o le Lalolagi, le Omai o le malo o le Atua. O le angang Paia. Le Lalolagi e po tangata umalava o lai. E Tapua'i pe lava a fionga Paia le Atua. E sa vali fo i le nganga Paia o le Atua ma oe. E le ngata la i a Yesu. Ai o le ulu fale o le nganga Paia i lo loto ma lo nganga i le faa o le tanga. E wha manatu mai o e wha tuatua ia o tau wha susulu le malamalama i o tau ave le whina ngalo le tua ina ia Faafouina nisi o le Lalolagi o lo ola pea i le pongisa. Renewing the earth. From the book of Psalm leads us into the topic of what this day is all about. Portions of the verse 24, 25, and 30 sum together as we read this way: the earth is full of your creatures, living things both small and great. When you send forth your spirit, they are created, and you renew the face of the ground. When God speaks, the power of the Holy Spirit is right behind it. It renews your mind, soul, strength, and life. To be a part of renewing of God's earth and all the creatures in it has become as one. The nations everywhere are having to respond to a work that for us as children of God, it's all about participating in the work of saving grace, saving this planet that God has given to you. And we are called to ensure it survives human abuse and neglect. The Bible declares that portray the earth as imparting images of God, the forms of breath, creating life, and give us the ability to see His glory. The earth is full of your creatures. These are God's work, including human. When God speaks, His power flows from it and fill our lives. We too can joy as God gave us His grace. We can celebrate. We can see His power. We can live in humanity as one. But we must continue to work together side by side to reveal His good and His kindness so we may have relationship with one another. Renewed on the earth is not only the earth in itself, including humans, you and I. This is a God who looks watching over His children, loving them by sending Christ to die for our sins. The holy touch and the holy word of Christ, His body, mind, and soul, and spirit, He has surrendered everything to God so you may live today. A part in responding to the great need is clean our hearts. Surrender to God, because it says God renew us from inside out. Our soul is being molded by God. Our mind is being retooled by God. Our sight has been restored by God, and our words has been renewed with the power of the Holy Spirit, but not our own power. So what is the conclusions for us today? It's not my words that will make you clean. It's the word of Christ. May this word out of my mouth and the meditation of my heart, according to Psalm, to be pleasing in your sight. Lord, my rock and my redeemer,
Christ redeemed us from death. Would you change your ways to live for Christ today? Would you like Christ to breathe in you? Would you surrender so Christ can renew you now and set you free? There's also an invitation for all of us, myself included. There is something about being seated at the right hand of the Father. As we all dream about what does it mean to all of us. Christ still talking to the Father for your behalf. Because he loves you and he will continue to love you. To do that, to see God, surrender, and let him in your life. See, for Faafouina full family, God is good. He loves you. No matter what struggles of this life you're going through, he understood you very well before all these things happened. But he formed a new life that is giving you peace, joy, and blessings. That is your salvation. It's free. No one will take that away from you, because there's a gift that comes from God for every human being on God's good earth. Today, remind ourselves how good he is. May God bless you in Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ, the one who calls you, see for Faafouina is faithful, and he will do it. May God bless you all. In Jesus' name, amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese o Sauniga.
Ia, malo whaftai, ia le tātou atunu whafonga, ia sa tātou Tapua'i whaatasi le nei aso. O le leo mea uma, ua ia Yesu pe i o le pese sa whaiwe le tātou porkalame, le tātou Sauniga Lotu o le nei aso. O le Faafouina fo le nā o le Lalolagi e pe o nei ai au o le nei aso. Whaftai tele, le sungai le whaiwhiau, Pastor Samuelu, ia tusa o le whiau fola, malo saili, malo tapena, ma tango fia le whiau o le atua le nei tae au, le nei ia fiafi, le nei au auli, ia ma le nei aso. O le whiau mo tātou umalava, ioe o le Faafouina, o le Lalolagi e pe o nei ai le Manatu tau ave o le nei aso, ma le Manatu Autu o le nei aso, ia o le leinga fo ile nā o le Lalolagi ina ua ia Yesu i lo soifua ma lo wola ma tātou uma. Au tātou iai le nei Vaitau o lui o le olanga ma whaamai pesi mai. Ia ele mwhai a o na tuuai le whiau wha le atua e lulu ina lava i le aso ma le aso ele ngata o aso au noa. Ia a o aso sa te tasi ele ngata i tutonu o le nei kalesia tau atiae, ale si ufafonga o le tai au fou. UCC e whakasa. Ia o so se kalesia lava. Le ngata ia Amerika o lona aso sale nei. O na territory. Ia ua mai anisi vaenga o le Lalolagi. Ia le Tatou atunu ui Samoa tutu atasi. New Zealand ma Australia. Ai le mwhaiana ave se ai le fuafuanga le atua lo si o mi ai lo so i fua mano Tatou wola. O le melea, ia, mune atu le ngang whaftai, ia i tātou uma sa mwhai, un tātou Tapua'i whaatasi le nei aso Maia i le amatanga, ia, se ia o le toi minute, ia e pei on Amene ai lana au una i le nei a fiafi tātou te maali lie whaatasi ai, i lona tausi mai i nā mai nei. Whatumu e le atua la utu, Pastor Samuelu, fia ia nā fionga, ia e au nai, i le ngata i tutonu o le si ufonga o le tai au fou, ia o nisi fou i vaenga o lo whapea o na nganue ai. Mo le au whaafonga, mo le au Tapua'i o le nei aso. E le taitai na ngā whatia, ngā ruenga, whaale a wa o le tangata. Se ia vanga nare nganga o le atua tauto ruaina, ma apa mai. E mafuai o na tātou wō, ta ape, ma lele le manu masiana ia. I lau whaafonga anga, a o sa mātou whaalongolongo foi, i le nei aso. O le tautua lau si ufonga o le tai au fou i a te oe. I le ngata o le upo le atua. A ia ngā o uma, i le ngā ruenga foa a le atua. Pe whaale tino, whaale mawhauwhau, whaale anganga. O le afuanga le nā o le nei tautua ma le nei au onanga. Ma lana i kalesia, ma lana mea whai ngā ruenga o le leitio. Mātou te tautua atua i a te oe i Vaiaso taitasi, Iaso taitasi o le Vaiaso. O le melea, Manuia tele i a ngā ruenga tutoe o le nei aso, o le aso Paia o lo tātou ori i. Ia matapena ai le uso i fua, malo mātou wola whaaleanganga. A oanga i atu i whiau mga ruenga masani o le nā Vaiaso o lo whaamalu manu mai. Whamanuia le atua i le au fionga i le tamaitai a pāle mia o Samoa, le kāpeneta, le pāle mene, Manuia le atunu i ona vaenga uma i le malo tutu o tasi, ma le mwhainga malo Amerika Samoa i lau fionga i le kovana man wharatua o i lato uma o tai o le malo ia ma o company o au whainga luenga o tutonu nu uma fioanga i manua ma tutuila. Ia leanga leo le atua e uina pepesi mai le whaamai ma fōringa e ua. Atua tu vale ai lo tātou atunu. O le whautuanga lava mai le tātou e kālesia nei. Tātou loto te tele. E le tele atu le whaamai nei lo le atua. O le atua e ana i tātou. Manuia le nei Vaiaso, whe au mga luenga. Manuia le atua i lau sunga le li whai whe au. Ia mai i tātou uma. No Yesu. Soifua. Tatou whai u le talo. A mata mai lava le mātou sa valinga le nei tūlai le suafo Yesu Keriso.
Le wa o mai le si ui lo mātou tama. O lo whātasi mai pe lava lo wanganga pa ia ia te mātou. O le ata ape le whaleli. Te tō tasi mātou malawa whio. Whai malanga atu, whai malanga mai. Le tualo mātou tama pa ia. Waulau whitalenga ua whawai o le tangata. Mō lai lea I la ua whio. Ua sa sulu fo I le malama o la e o le mamanu o la ua whio. I le soi fua o le tangata. Ona o Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma lo mātou whao. Amene.